Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai keru keu zie 28 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Israel benai Lebanon kedei ge Hezbollah sipaime kakge ceasefire tew rabe suagene Israelme ne Hezbollah sipaime je strike tew kakdai de lei ze kacheu lei. Israel benai Hezbollah sipaime kakge nzenai summai tingchua nchat sena pi hige ceasefire tew loi de lei. US benai France kedeime ne Israelme je Hezbollah sipaime je ceasefire tew ra hangge kaneube ze Israel kedei gu security cabinet gene du hezuâ ze kamkeu gai de lei. US kedei gu President Joe Biden ne rangba gai ze US benai Franceme ne herau lu ze ceasefire agreement hangge Israelme je kaneube ze Israel kedei gu security cabinet gene du hezuâ ze kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai na ka Lebanon kedei ge Hezbollah sipaime benai Israel sipaime kakge ceasefire tew lube chângge Lebanon kedei ge Lebaneseme Israelme ne air strike tewbe gene penui ki ngga dim ramme penui ki bam hangge peu ze helat wangchu dai ze la de lei ze kacheu de lei. Israelme ne air strike tewbeibe gene penui keringbe nripat ra hangge pangbia dim ramme ze du. Zai Indiaram ge political partiesme ruage pebau dilangme India blocme ne nzenai summai ge Indiaram gu sam kahekibe bam Parliament ge naka Manipur ge kakleube kakebuakbe patbe lam ge railangbe tew ze hekikeu rai ra hangge kie ze demand tew lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu sam kahekibe bam Lok Sabha benai Rajya Sabha ge opposition membersme ramme ne Adani gu lam, Manipur ge kakleube lam zaine Uttar Pradesh ge kakleube lam ge railangbe tew ze taunang hekikeu ra hangge kie ze demand tewbeibe ziegene sam kahekibe bam Lok Sabha benai Rajya Sabha ge nzenai summai ge sam heki chilak di ze tew nsau lu ze nemai keru keu zie 28 bamai gene heki ndo dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dhubri District Bilasipara area ge tetibe dam mai tingmui ge pelam chimakme ne gimi kap bei ze mina hangchumme kahezam lei ze kacheu de lei. Zai chige gimi kapme ze chaume beibe chimak rei acheu leuse du mina hangchumme lei ze sa lei. Zai chige gimi kapme ne State Bank of India, SBI gu Customer Service Point, CSP ge kap lei ze sa lei. Zaine Manipur ge Indiaram kereime security forces sipaime ramme ne hênamkiangna sipaime je nggi ze peube ta operation ze tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne nzenai summai ge sa ze naka Indiaram kereime security forces sipaime ne Manipur ge hênamkiangna sipaime ramme peireige nggi ze peube operation tâtewbe ze Manipur lui tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Indian Meteorological Department, IMD me ne sa ze nemai keru keu zie 28 bamai ge North East state be bam kecham cham Manipur, Mizoram, Nagaland zaine Tripura ge tingrui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Bay of Bengal ge tingkak suak zaine kakleube ziegene South West zaine chirunne mak ze South India state be bam kecham cham Tamil Nadu, Puducherry, Kerala zaine Mahe be bam kecham cham ge du nchunai keru keu zie 29 ria kechangbe tingrui nchi sang ze rui gu pe bam kesa ge zaine be bam kesa ge tingkemai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Bay of Bengal ge tingkai gui nchi ze gui hedui gu suak ze cyclone Natri wangbe ziegene Andhra Pradesh state ge du tingrui nchi sang ze rui ze hezie kechum ne nemai keru keu zie 28 bamai gene chu ze keru keu hezie 10 ria kechangbe school leisiki ramme leine ze nam ze kamtu gu lei ze kacheu de lei. Zai naka Bay of Bengal ge cyclone Natri wangbe gene Andhra Pradesh state ge du deitau de lei ze kacheu de lei, per hours ge 40 to 50 kilometers tingkai gui kan ze lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene leisiki ramme leine ze napoiname gu safety zaine teachers tatkanruime ramme gu safety hangne hezie kechum ne nam ze kamtu gu lei ze acheu de lei. IMD me ne hekatewme zaine hedui nei ne mbei kanrui ramme ze du zaine helu ge ze metatewme ramme ze du nting ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Imphal Valley ge tetibe keru keu zie 16 mai ge MLAs zaine ministersme ki tewkansiabe ge kakezaume mina hangkat mpuinung petingkum 46 kau ze policeme ne nîm kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge Imphal benai Jiribam kak highway gari mpuiki ge tingchu ngaikeube gene zaine kedei meikeube gene mpuiki tew nam di ze gari kedi kedibe ramme tat nrui chilak di ze ntau dibe ramme ze naka tat nrui dai ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge cultural zaine regional gu festival bam ziegene makum tingkum 2025 kum ge public holiday hezie pelane 36 ne ngau gu lei ze Assam gu cabinet gene kamkeu gai de lei. Zai Assam gu Education Minister Ranoj Pegu ne sa ze government ne kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Hezie 36 ne state government gu employeesme hangge holiday sau kantakbe ngau gu lei ze makum tingkum 2025 kum dezaine. Zai chipau peireigene du hezie sena ne additional gene holiday sau ntak rabe du ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai Madhya Pradesh, Bhopal ge mpuinung mina hangkat peting kum 30 kau Instagram ge reels video teleu leu ze addict sang dibe kau penapeu ne tew ta ra hangge rang gai bei dege penapeu je kelak chak de ra hangge hezuâ di lei ze kacheu de lei. Zai penapeu benai penai kelak tewbe ze tingkum 12 tat ti kau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kû ze meidime ramme aigum ge patren ran ze addict mak ra hangge i lei. Ndaitewbeibe ne lau di zaina, ibe mpui ge tat kai ba i lei kagene siabe mpui ge tat kaibe ge â aigumbe du wangchang ra hangge chang de lei. Zaine Western Indonesia, Northern Sumatra district medai ge namai lut ge tingrui nchi sang ze rui ze hedui nai ze hemei meibe gene hang 20me ziemmena chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze tingrui nchi ze rui ze hemei meibe zaine hedui naibe ramme ne penui ki tew nsia ndi ze penui ki ge bam dau lak di ze penui ki ngga ze bamme du mina chang peireime lamui lei ze sa lei. Zaine Bangladesh kedei ge Muslim ramme ne Hindu ramme je tew kakleube lam gene, zaine Hindu rasie ge pesuitewme mina hangkat religious gu leader pe zi Chinmoy Krishna Das Brahmachari je nîm dibe lam gene, West Bengal Kolkata ge BJP, Congress zaine Trinamool Congressme ne protest tew ze kelo ze desi ibe tew ra hangge rang gai lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Union Railway Minister Ashwini Vaishnaw ne nzenai sum mai ge Indiaram gu sam kakibe bam Lok Sabha ge rang gai ze Indian Railwaysme ne gari tibe train ge hepaî babe blanket ze keu kat ge lo kat runne kaketha lei ze kacheu de lei. Zai Hemant Soren je Jharkhand State gu Chief Minister tabam ge tew ntip kaibe ta namai kerukeu zi 28 bamai ge tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chige India bloc ge pesuitewme top leadersme ramme du wang gu lei ze acheu. Zaine Meghalaya gu Chief Minister zai National People's Party, NPP gu leader Conrad K Sangma du wang gu lei ze kacheu de lei. Zai mpuimi nai mpeumi nguampau pau ze penai kakge rimna di dege mpuimi ne mpeumi peireige kakeduibe gu case sangge lutei gai ze FIR kai bei ze Indiaram gu heturam ki dilangbe Supreme Courtme nzenai sum mai ge hekikeu ra hangge aipau lam ge ning hereu di lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar kedei ge Rohingya hezatme je dengga kam de ra hangge hekum peipat kaibepeu, Myanmar kedei gu junta sipaime ruage dilangbepeu pesuitewpeu General Min Aung Hlaing peireige deirei gu samrambe ki International Criminal Court gene nîmne ra hangge arrest warrant pei gai de lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum.